Anga mingsa kattako jekon mijalo post ka·achim uni gimin on·che clear ka·atnade sikenga. Jekon an·ching da·alo nikenga social media-o bilongen viral ong·enga, adasa sakgnina toromni bidingo nanggrikjok jegrikjok. Ua mijalo je post ka·achim uno anga maiko sea, nibo namgijanide ua adasa sakgni ong·ja. Namgijanide an·ching sakantiosa, na·ong·a ong·osa. Jean uni namgijaniko cheke rote basiimina an·chingara uko an·chingara share ka·e, viral ka·e an·chingara uani nanggrikaniko jelata. Mo society-o badiaba somaio maiba dakgipa a·sel jelaniba ba problem ong·aniba saniba true-ba ong·nata man·a. Indiba saoba badiaba somaio an·chingko namachi control ka·na man·gen chingode saniba true-ba ua a·selara mai dakana namachi control ka·na gita man·a, namachi matchotna gita am·a. Mo uni gimin da·alo iako aganana, badiaba chadambe ba badiaba manderangde comment ka·toka. Iade social media-sa jokona, social media-o bisongan maina skangba viral ka·jok, ianode viral ka·aigen. Are, ia social media-ko jakkalgipaba mande an·ching konba. Ia social media-o jerang salanti active ong·e dongengachim uaba nokgipani tarigipa taninganchim, mandeanchim konba. Indide, mainigimin an·chingara ia negative thinking, negative chanchianiko ra·bita social media-an jokona, iano namgijan ong·aigen. Indiba ua namgijako ong·atgipa, namgipako ong·atgipa uaba an·ching mandeanchim konba. Indide, an·ching sikenchim ong·ode ukoba namaona an·ching salbana man·achim konba. Saba namgijako dakenchim ong·ode ukora an·chingara skatan dakgijako namachiba an·chingara matchotna man·achim konba. Indiba an·chingni chanchianira maia, iade social media jokona, inode kal·e dongaigen, kal·e roaigen, hai na·ba kal·bo, angaba kal·gen. Hai, chibing dake dimgnok. Ian dakgipa type-osa an·chingara chanchianikon donsojok. Ini a·selo ia social media-ra da·alo ian dakgipa a·sel ong·enga. Indiba iako nosto ka·nagipaba, namaona ra·banagipaba, na·ong·a ong·on pangchakaba. Uni gimin, da·alo viral ka·a ia sakgni, adasa sakgnikosan ong·ja, knamasa chance man·genchimode nang·koba ka·gen, angkoba ka·gen. Ua song damsao, ia story bilongen gamchata romo, song damsao mai dakana, bilsi 5 rikit raja ong·aiana romo. Raja dingtang dingtang mandeko raja seokana. Da·ode, bilsi 5-ni ja·mande gimik rajakon damsa burung dongana. Unore gimikan ua matburung ka·namgijakba dongana. Ua biapchina ua rajakora rimange donana. Last-o maikjok rajakode matburung chiknok maiknok, indake bilsi 5-ni ja·mande bisongni janggide indiken gimaiana romo. Da·ode, maikana adita bilsini ja·ma changsatai saksa mande seng·gipako raja seoktaijokna. Da·ode maidakjok bang·bata mandean mai dakana siani ja·mande raja otram matchotani ja·mande chingkora ia burungchian rimangaigen dike dake chinga sina nangainok. Ian gipaon bisongde raja ong·atpete bisongde bilsi 5-de enjoy ka·e kusi ong·e roaiana romo. Da·ode adita bilsini ja·ma saksa mandeko raja seokana. Da·ode ua mande gisiko chanchijokna. Bang·bata rajaan jensalo raja tram matchotani ja·mande ia burungchina ra·angenga, iano bisongni janggiko gimatenga. Da·o angara mai dakgipa sisongba. Bini tramo bia maming kusiniko maming enjoy-ko ka·gija ua burungko develop ka·na a·bachenga. Ua raja gital. Da·ode ua burung gimikko orokjok, uni matburung gimikko rim·jok, matburung gimikko rim·emina matburung gimikko dingtang biapchina ra·angjok. Uni ja·man kangal cholgrirangna uno nok rike on·jok, an·tangnoba nok ga·suako rikaha, ua burungo. Jensalo bini raja ong·ani tram matchotaha, bikoba ua biapchina watata. Indiba, ua biapkode bide already develop ka·sojok. Burung dongjajok, matburung dongjajok, uni a·sel bide janggi tagimik aro kusi ong·emina dongna gita man·taijok aro je cholgrirangna biara nok rike on·achim, uarang bikode nama kamchi welcome ka·sojok romo. Indiba da·alo an·ching iade social media-sa inode namgijan ong·aigen ine an·chingan dakgile mesokenchim ong·ode knamsa an·chingni bi·sarang, an·chingni derangde ina bate namgijako dakangnajok social media-ode. Mo, uni gimin, nibo saba namgijako dakenchim ong·oba an·chingara maina ukon teke roena. Man·a dipete una namako man·ode skie on·e nibo. Man·teljan, man·teljil donga, bani gisik gnanggipa, uina changgipa, chanchina changgipa, dal·dalgipa manderangde mamung saloba ian dake kamrangna timepass ka·e roja. Bisongde iarangko bekbeke rona gong·ja, viral ka·e rona gong·ja, bisongde an·tangni kamsa important. An·tangni kamsa. Je ong·cha aga sakti ian kam, iko change ka·e an·tangsa soitan ong·a, iko ma·sia bisong. Uni gimin, jerangan indakgipa kamrango active ong·emina hurus turus ka·e roa, uarangde na·song ma·sia bijok. Indiba an·chingara iako maina dakna. Da·alo saobarang agana ua maibao, comment-o agantoka. Da·ode chingkosa dos galengana, gipinkosa dos galenga, darangko dos galja. Indiba ukosa angade miksonganiko on·enga. Ukosa anga talatenga. Saniba gualanina an·chingara maina uko inteke jinma chirim dake dime roaena. An·chingara ian kama, an·chingni kama. Janggi tama adi ikore skie man·jade. Saoba namgijako dakenchim ong·ode uko an·ching viral ka·emina uko kal·stike robo. Saobade share ka·enga, uno mai achakna, wakna, siltekna, dobokna, mai dakana, abi jabi ku·sik siltakgijagipachi agane. Indide gokara badia. Ua share ka·gipa ma, ua maiba ka·gipa mo? Unigimin angni ma·sipajok da·alo toromna ia indike toromni video nanggrikenga. Kristianara badia manja, badia dolni? Uko video agangipa ma, viral ka·gipa ma, uko share ka·e intekgipa ma, badiagipa Kristianrangara? Ikon ma·sipil·jajok, indide. Saba mistake ka·o tokgrim grim, knaabasan nibo. Na·a da·alo bisongko viral ka·enga, knaabasan a mistake ong·genchim ong·ode, ia a·gilsakde nang·ko watchojok. Unigimin da·alo na·a namako dake mesokgenchim ong·ode, da·siangni agangipa raja gita nangnaba namgipa mehelko donsoenga last-o. Ia kusangade agana maia, indiba manderang iao dingtang negative dake ra·a, ode angni problem, ode bisongni problemsa. Indiba angade, indake ong·jachina ingipao namgrikaniko ra·bae uko matchoatna man·a nambata ingipakosa agane. Aina an·ching uko budiba manderangsa ba, bisong social media-ni giminde mamungko experience ong·kuja, uikuja, sa·tikkuja, jeko man·a uko dakpaengachim. Indiba maioba mistake ong·changjok. Ia indake bon·chang dikong ong·jok, indiba na·a angade social media-ni giminde experience ong·achimkonba. Indide an·ching ong·ako dakna man·jama? Ha, bisongni gokani kamko ka·na an·ching gokani kamko ka·egene. Iara sawa goka ong·gnok, na·aba angaba goka ong·gnok, uade apsan katta ong·jokrim, unigimin iako ma·sina nanga, unigimin iako chanchibo, saoba namgijako daka ong·ode kna, angni family-oni ba angni manderangoni saoba uni biapo ong·genchim ong·ode na·a maiko dakgenchim? Na·a viral ka·e rogenchimma, indake rogenchimma, na skor rim·e rogenchim, na jrip donggenchim? Angni mandetansa. Manderangni biko chonnikako nika ong·ode na·a su ong·joa. Ua apsan dake uamangni family-o ong·gen. Uni bisongba duk ong·gen. Bisongni dedrang dongenggen, chitrang dongenggen. Ba uni mandetangrang mo. Ian dakgipa social media-o bisongni gimin jingjinge intekako nika ong·ode duk ong·gen bisong. Unigimin ian dakgipa duk. Chinga cha·totba indakgipa dukko. Chinga ma·sia. Unigimin chinga skiatenga. Jean cha·tote nikja uade haida ikoba ong·e nikkujawa. Indiba jean cha·tote nika uade ma·sigen. Mandeko indake roaniara sana ka·tong bi·atani ong·a. Uko na·songde ma·sijawa. Indiba saobarang ma·sigen jean ian dakgipa chagronge nika. Ne? Ukosa angade agana. Ukosa angade post ka·a indiba. Nibo post ka·a ua, dike leka seachi uiatani aro kattachi aganatani ua dingtang. Seachi uiatani uade badiaba somoide an·ching ma·sichakna man·ja. Nibo bachi re·angeani anga name seatgenchim ong·oba, uko poraigipaba pangchaka. Bachi re·angeani mino poraijokode, indide angasa namjong·aijokba mo. Unigimin mai dakana seachide mamung saloba solution-ko ra·bana gita man·ja. Indiba unigimin anga iano video dingtangmancha tarie na·sina, na·simangna clear ka·atenga. Ikoba ma·sikuja ong·ode ude angni problem ong·jajok. Indiba angade angni kamkode matchojok, angni kamde aganani, jeko nika, jeko uia, uko nigrike agane on·agipa. Anga an·tango naman·ja, indiba namako skie on·giparo mo. Unigimin iasan angni kattade, iako na·song ma·sia ong·ode, indide accept ka·bo, daknabe. Jeba jeko dakchina, jrip donaibo. Na anga dakna nangja, na anga viral ka·nasa nangja. Nanganode bi·chakbo, nanganode skie on. Uasan nama. Unigimin daka kamko ka·na, ne? Iasan iakosa anga mitela sakantiko.